Bisi da siku orang ke benama Jebul. Nyadi Jebul tu enda entu tak lurus endar penemu enggau orang. Bisi maya iya sepenemu enggau orang, bisi maya enda laban iya ke setengah tiang. Reti nya tadi enda apus menya menyadi au. Tang Jebul tu enda entu alah da keduan. Nya ga ulah tudah Jebul. Ha. Bekeni ko pendiau iya aram kitai ninga ke iya menyadi. Ha. Nyadi menua sida terantau pantak bisi manjai rumah dalam 28 pintu bekenya. Nya alai tudah jebul tadi enda enggau orang diau ba rumah panjai. Ketegal iya ku tadi dah. Enggai nyemilik orang. Bisi bilik sida iya, apai enggau indai iya agi idup. Ini iya bisi, aki iya bisi, tang jebul tu ka diau kediri. Din endur iya diau. Di tengah laman, kediri ri belangkau. Enda tak besai langkau iya menyadi. Endang umbas ke endur iya diau kediri. Nya menama orang kindu mansa langkau tudah jebul lalu ngangau orang. Oh bol. Enda mandi dik. Ikra enda mandi. Nya belama saut iya. Ku mandi kena barang ku aku mah kita ka mandi mandi kita nadai orang ngukum. Pia dek ku jaku. Tu rumah enda betukum ka aku nadai orang meri adat. Pia ku jaku iya, ukai orang nganu iya enda. Tang orang nanya, Amat ga menyadi sida ke nembiak sida ke mit kandang ayah ke jebul. Iya tu ukai ke mit enda tang iya tu bujang tuai. Nya. Lalu enda bebini tudah jebul nama kena endar. Sekira engka ka je jenaka pendiau cherita tu pelaba aku. Empai aku macha tu abis tang aku berani nusi iya. Ke sema ke enda betul cikgu di ke ngatur baru. Pia ku iya ngono ku au ku aku. Engka iya tu rindu ke aku ke ngelagu-ngelagu ngerinik-ngerinik ensera iya. Pia ku reti iya. Huh. Enda ngawa menyadi au kita ninga ke cherita ensera jebul tu. Nyadi dari siti, tudah jebul tu niki ke rumah panjai. Depeda ada berumban iya tama ke bilik. Apai, pia ku iya madah ke apai iya. Nama igat? Nya maku tu dambi orang Panggau. Bai orang ke menua Panggau Libau. Pia ku tudah jebul. Nyut kenyit dapai ninga tudah jebul ke ka dambi orang Panggau Libau. Eh, mapap dom nya. Kemaya ku orang Panggau rindu begulai enggau iya. Kitai tu ninga cherita aja orang Panggau. Pia ku tudah bini tu tadi sema apai tu tadi dah. Em, indai ke sema apai ba rumah meda jebul ke ke kenyu berumban baka nya. Iya anang lama ti ke Panggau ke dom. Anang lama igat. Kemedoi apai enggau indai ditu. Tusah ati iya ti dilama bejalai ukai di nemu tunga tuju. Eh, nadai kena nemu dapai. Dambi orang aku agi nganti aku din delangkau tubuh dua iku. Pungga enggau Bungai Nuing benung nganti aku delangkau. Pia ko tudah jebul bejaku ngalitka ati. Nyengala jebul tu pia ko jaku runding tudah apai enggau indai iya. Emm. Bah nama utai ke dambi didah? Nya mah apai iya. Ngambi tu ke kena aku, ke debai aku. Pia ku terah jebul. Peda lalu ngemai selabit siti. Au bai mah nadai aku nguna selabit nya bai bai. Pia ku apai iya madah ngagai Jebul. Dalam ati apai tadi Jebul nundi iya. Engka Jebul ke ngambi kayu tang madah nimpu ke panggau enda nemu. Nya alai lebuh ke mansa ruai nanya orang ke iya. Kini Jebul ngemai nya. Ii ka ke panggau. Pia ku jaku nya ketawa ga orang. Au nyangkung pamang ke panggau ke bul. Pama bisi tedebai pulai ari Panggau. Ukai Panggau mengapa, Panggau Libau, ku iya ga bejaku enggau orang lebuh ke nanya. Laban enda ga tepanjai rumah panjai menyadi telebon maya nya bisi orang belah ruai. Bansa ruai siti nanya ga orang. Nama teka dambi bul ngambi kayu? Enda. Ka niki ke Panggau Libau. Bisi pungga enggau Bungai Nuing ngambi aku. Ketawa ga orang ke iya. Amat gila jebul tu. Ba gila setengah. Dini nya ka betul. Suah pai ngambi kayu kini. Pia dek orang ka bejaku. Gamal jai ngayah kitai. Kitai ngayah ke iya, iya nemu agi ke ngayah kitai. Pia ku orang ke besaut. Mansa ini ke dandi, nanya gini ke dandi. Kini lucu bol. Eh bejalai jauh aku ini dambi orang Panggau Libau. Bisi pungga enggau Bungai Nuing telangkau aku ngambi aku. Eh gamal ti. Nyampau meh orang Panggau ka begulai enggau di bol. Endi anang mimpi. Anang lama tanah pama ngambi kayu enggai ke tesat. Endi ukai nemu menua ga lap tambap. Pia ku tudah ini ke dandi bejaku enggau iya. Em. Eh nadai aku ngambi kayu dini enda. Nadai aku beli aku tu enda meh aku ngerampit orang. Iya kita serumah bisi derampit aku palui lembap tambap dadak dadak bisi ngerampit orang. Nadai pa aku ngerampit orang. Nya. Pandai enda ngejebul tu nyaut. Nemu iya nyaut orang nya. Orang ngumbai beli iya ga ngumbai orang beli ari iya. Nya meh sida serumah enda entu tarap ke iya. Laban orang kena ngibuh ke tudah jebul. Nya alai mupuk iya. Nya. Mupuk pulai ke langkau. Datai da langkau da menyadi. Ulah tudah jebul. Da ninga bejaku. Mupuk ke tiga unggal. Ga seduai ngambi aku. Pia duk ku iya. Au mupuk meh kitai tiga. Nyadi lebuh orang ke pulai ari jalai pendai. Dia da tudah jebul ke ngemai selabit itu tadi menyadi dipeda orang iya amat dipeda orang bejalai niti jalai pendai munyi ke bejaku kediri. Haa. Nya meh kumbai rama gila jebul. Kapa kiruh ka. Sigi bisi jebul tu baka nunjuk-nunjuk ke utai bejaku-bejaku kediri meh nya lebuh ke niti jalai pendai bepansa enggau orang ke pulai mandi. Tang orang enda nemu. Nama utai ke sebut iya enggai ngibuh ke nya. Kini Jebul tanya orang enda ge nyaut majak bejaku. Nya alai dipandak kitai cherita menyadi ke bendar iya dalam ensera tu ke tulis menyadi tu sigi amat Jebul dambi pungga enggau Bungai Nuing ke Panggau Libau. Nya alai, lebuh tudah jebul ke datai di Panggau, dia da jebul tadi lalu begulai enggau tudah pungga dulu selemai nya. Iya anang lama ngasuh aku di Panggau Libau enggal enggai ka aku dani danu apai enggau indai aku. Ih nadai lama nunggal. Tak semina ngasuh dingin perati ke di mana-mana. Nya pengawa ke dasuh alai ke ngambi di. Keterubah tu aku menguna di dulu. Pia ku tudah pungga. Nunjuk ke iya nama nya tadi bisi da luntang kayu besai menyadi ulih semerap lumpung kayu nya. Manjai dua depa tuai manjai. Nyadi aku ngasuh adi bul ngaga dulang makai babi aku din ba pagar da baruh din. Pia ku tudah pungga madah ga iya. Apu aku ngemai selabit. Nama dih enda madah ngasuh aku ngemai duku. Ti ku nemu di ngasuh ngaga dulang makai babi nya. Nemu ku mai kapak mai beliung mai duku. Nadai utai ku unggal. Pia dek ku iya bejaku enggau pungga. Huh. Nya tudah pungga lalu tuchum. Dia dek pungga bejaku enggau jebul. Iya di amat nemu ngaga abul. Enda ga ku madah ke terimpu nemu tang aku enda kala ngaga nguji ga aku. Ti enda tau enda dikena ka. Pia dek ku jaku. Iya lama ngaga bul. Iya lama enda mengawa amat metembu kasih ke sinu kita. Pia ku tudah jebul bejaku enggau tudah pungga. Ninga jaku jebul ke munyi nya, nya tudah pungga lalu bejaku ngagai iya. Kin ke dijebul. Nyin ke setak ngagai bilik ke tengah. Datai didin lagi minta beliung ba iya. Pia deh ku jaku tudah pungga minta nama tai guna di mah kena ngaga dulang makai babi. U nama nya enggai enda aku deh enggal. Iya kati du enggal di ke gawa di meh ngena di meh minta. Tang pinta di munyi tu enggal. Enggal keling aku nginjau ni duku ke jai. Ni lungga ke jai, ni kapak ke jai, beliung ke jai. Semua mah enda ibuh ke manah pama mah kena ku ngaga beliung. Ukai kena ku ngaga nama tu tadi endur dulang makai babi. Pia deh ku jaku kedajar tudah pungga ngagai tudah jebul. Nya alai nya ke deka ingat ke jebul jaku nya. Nemu kena jebul tu lagi nyebut nyekin kena menyadi rindu udah ga aku baru macha endar tu. Udah aku macha pelama tenda abis. Minta ampun menyadi ku enggai enda madah ke deh terang ba hentang tu bisi didinga ditu. Nya alai menyadi nyau tudah jebul ke kinda bejalai ke setak kin. Semua orang ke dipansa iya endang enda ditanya iya. Orang merening iya, iya enda merening orang. Orang mayuh pengawa bukai enda derara iya. Deka mat ke jaku nya tadi nyentuk ke datai di tengah ruai. Lama iya niti nya menyadi. Huh. Sehari hari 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 tudah jebul ke niti rumah panjai baru datai di tengah ruai. Datai din hari penyu lemai. Lebuh ke datai di ruai, nya iya meda pai tuai siku besai tubuh, tinggi tegap sigat gamal daripada iya. Nya baru iya ngangau. Ngal. Oh ngal. Dih unggal keling. Pia deh ku iya. Ii ukai ku keling. Ku siku nya. Enda patut unggal. Pungga tadi nyebut orang ke empu bilik tu nya meh keling. Au. Enti pungga nyebut munyi nya keling ga aku. Pia ko tudah. Pai tuai nya bejaku enggau iya. Iya nama kebuah deh ngiga keling dah. Inya mah. Nyadi aku dasuh pungga ngaga dulang babi. Besai lumpung kayu semerap dua depa tuai manjai. Tang iya madah ke terimpu nadai utai dasuh dikena aku, aku ngemai selabit ari menua. Enda bebai ke duku, enda bebai ke utai bukai. Nya alai aku ngiga keling engal. Pia deh ku jaku. Ukai keling ko engal. Aku semina nguna ruai iya aku melajar lalu mua. Debilik din akan keling. Pia deh ku jaku. Ih malu ku engal. Ngulu ka aku au. Ih nadai tai ke malu, nadai orang ngadat, nadai orang ngukum kitai. Kitai ke ukai enchuri. Nyaut munyi iya tudah laja. Anang ngayah ka aku engal, selalu ku bejaku munyi nya. Ah nya masai orang ti kitai selalu bejaku munyi nya engal. Badu deh bejaku munyi nya ti denggai saut ku munyi nya. Aku nemu ga selalu dinyaut orang munyi nya. Pia ke tudah Laja bejaku enggau tudah Jebul. Nyadi Jebul tu enda berani nyaut iya laban meda tubuh nya besai endar, tegap. Nya. Au Gonggal, badu ga ku ngaga orang munyi nya. Pia deh ku iya, enggai ke dipangka tubuh besai nya. Ah, enda ibuh aku ngulu ke deh ngal. Kitai ukai enchuri tama manah ka nya kerebak ke ja pintu nya nadai ngawa kangau ka. Pia ku tudah Laja ke madah ke terimpu Laja tadi ngagai iya ke tubuh besai. Nya alai nyau tudah jebul tu nyema ke terimpu ngagai mua pintu. Datai dia lu ngangau tudah jebul. Engal. Oh engal Keling. Nyadi aku tu jebul dasuh pungga datai kitu. Pia deh ku iya. Peda lalu tekerebak nyadi pintu. Tekenyit deh tudah jebul meda pintu nya ke tekerebak kediri. Nya alai lalu dingai nyawa ngangau ari bilik dapur panjai bilik nya dipeda iya ga besai. Lalu jebul, tama kitu. Tama tama nadai ngawa. Nya nya meh kenu ko jaku orang ke dinga iya. Nya alai lebuh jebul ke mansang tama ngagai mua pintu diperati ke manah menyadi utai nya dia. Perening iya kiba perening iya kanan nadai utai ke nadai. Tu orang kaya tu ku iya bejaku dalam ati. Malu ku tama engal enda berani aku ngai ku utai lenyau. Ku iya ga surut baru tudah jebul ba iya setengah menyadi baka nya mih iya nemu-nemu enda. Peda ada surut tudah jebul ngemansut ke rimpu keruai baru. Datai ruai iya betemu baru enggau tudah Laja. Enggal aja. Lembau ku tama enggal. Ba nama deh enggai tama dah. Udah ngangau ku orang ari bilik. Ii enggai ku tai orang nyau enggal enggai ka aku disangka orang. Taja pa aku mansa enda ngambi. Ti lenyau aku sangka orang. Pihak aku tudah jebul. Apo. Nadai ngawa nya. Ga kitai enda ngambi nadai orang ngukum nadai orang ngadat munyi ku di. Ga mansa aja. Kapa dipeduli ke nya. Oh nama nya munyi jaku aku tu unggal. Nya ba badu ngaga orang munyi nya. Eh tama aja unggal. Mat ga nya. Badu ga ku munyi nya nya ela unggal nyaut orang. Au ba saut badas ku orang unggal. Tama aja nadai ngawa. Pia ku tudah Laja. Ninga Laja lalu mua ke bejaku munyi nya nyau meh tudah jebul. Tama baru iya ke bilik. Iya meh datai ari tengah bilik. Tekenyit ke tudah jebul. Meda indu siku ke mansa bajik endar peda ada surut tudah jebul belanda baru pansut keruai. Nya ulah nyadi. Ni maya jebul ke datai betemu enggau Keling. Datai dua deruai ngeriput baru ga iya ngagai Laja. Enggau pansut baru ku enggau enda berani ke mupuk kin. Ba nama tu enggau. Bisi indu anak orang ke dara enggai kumbai orang masung anak orang. Nya ku pansut bajik enggau. Ii ukai kitai masung dah. Ukai kitai ngachau anak orang dah. Nadai orang ngukum nadai orang ngadat. Kapa peduli. Ii nama nya munyi saut aku dah enggau selalu ku nyebut munyi nya. Nya. Ba anang nyaut orang munyi nya dau enggau. Nama anu enggai ninga saut munyi nya. Pia ku tudah Laja ga ngelanjur ke tudah Jebul. Au ku enggau. Tama ga aku ga aku ke enda ga amat enda ga masung nya. Nyau ku tudah Jebul tadi bejalai baru. Ketiga kali menyadi nya baru iya datai ba entang tudah Keling ke benung duduk dugau-dugau. Nya. Huh. Ulah tudah jebul. Manah enda ga ensera jebul mangkung bendai tu. Huh. Taja munyi nya menyadi kadang-kadang ngasuh aku geli ati lebuh aku nusi utai ke beketu. Em. Nya alai lalu duduk iya nunga tudah Keling. Em dei engal Keling pia ku tudah Jebul. Au aku metu Jebul. Aku ngelala dei Jebul. Kala ku mansa langkau di derumah di din. Nya meh aku ngasuh akan aku ke ngambi di meda di kediri ri delangkau nadai pengawa. Opo. Iya lapa di enda niki da kan. Nadai meh aku ka niki. Ga nadai tai kedambi aku, nadai pengawa ngawa ga aku ngachau di. Nya diatu di datai ba menua kami. Pia ku tudah Keling bejaku enggau Jebul. Iya nama pejalai diri daki tu dah. Nya meh aku akan unggal. Dasuh pun unggal minta badi utai unggal. Iya nama utai ke dipinta ne unggal. Ih ni duku ke ke sengapa ke empaya ke di kena kena di nya ke beri ke aku. Ni lungga kena diguna di ke empaya ke di nya tau beri ke aku unggal. Kapak beliung. Semua mah utai ke bemata dikena aku nyamai ngereja kayu. Ga akan pungga ngasuh aku ngaga dulang makai babi. Besai kayu akan. Semerap dua depa tuai manjai. Nya betul mah tusi tudah jebul enti baka nya. Nya alai ninga nya ke munyi nya. Dia tudah Keling lalu nunjuk ke iya. Nyin iya ba baruh bendai nyin. Pia ku tudah Keling nunjuk ke bendai siti. Manah endar ukir te bendau bendai tajau menaga. Ba baruh nya iya unggal. Uji angkat tanggung ke dinya pia ku jaku. Nya alai, mupuk angkat tudah jebul tadi dah mansang ngagai bendai ke ditunjuk ke tudah Keling. Ada tanggung iya dangkat ke bendai nya. Lebuh ke ngangkat ke nya menyadi, nya iya tepeda ke mangkung bendai. Nyelai endar dipeda iya kayu mangkung bendai. Bah ni utai nya enda kan? Nya tau pemangkung bendai ke ditunjuk ke di ngagai aku, ku iya bejaku enggau tudah Keling. Enggai ku akan. Enda ku nguna nya. Iya ambi aja akan. Ambi. Enggai akan. Enggai ke dukum terumah. Enggai ke dadat orang ngambi utai enda patut. Ukai minta nya aku, ukai nanya nya aku. Au, ti baka nya endang ngawa ga kan ti dinggai ke nya. Pia deh ku iya. Huh. Udah nya tunjuk keling siti agi utai. Nyin akan ba baruh tawak nyin. Peda deh akan bisi dia. Bai bai magang nama utai ke bisi di baruh tawak nya. Tunjuk ke keling tawak iya. Maya pemesai tawak nya. Kia ga tudah jebul. Arap tanggung enggau tawak nya menyadi. Tekenyit tudah tanya tu tadi. Nama nya jebul meda mangkung tawak ga. Atu ukai makan mangkung tawak tu enda patut ku nang ngelala. Ukai tu utai ke dipinta aku. Enggai ka aku danu pungga lagi. Lain utai ke ditanya lain utai ke dibai. Enda ku nguna tu akan. Pia ga ku tudah Jebul bejaku. Meda baka nya, dia deka tudah Keling lalu nunjuk ke iya ke tebung. Laban rumbang tebung nya panjai menyadi. Dalam tebung nya iya akan tau bai magang nama utai dalam nya. Pia ku tudah Keling bejaku enggau iya. Nya mah tudah Jebul lalu ngelawa tebung kediri ke ba tisi dinding. Alah ditanggung tebung menyadi peda da labuh ilang siti manah endar. Pu sarung mega udah diukir memanah. Jejabung buk mega bisi. Tak tekenyit tudah Jebul. Apu akan undi aku da akan. Enggai ku tu akan. Nadai guna ba aku. Ukai utai ke dipinta aku nya akan. Manah tu enggai ku ke manah. Kena diguna di kasih ke di sinu ke di enggai ke di nadai utai diguna. Aku enda ngawa ka endai enda nguna utai baka tu. Pia ku tudah jebul. Nya. Ketiga kali iya nguji jebul. Nya baru tudah Keling ngasuh duduk baru. Lebuh jebul ke duduk, dia Keling lalu bejaku enggau iya. Unggal. Ukai nama mensia da baruh dunya ngumbai di beli, ngumbai di tambap, ngumbai di dadak. Laban di empu enggai begulai enggau orang. Ati di manah unggal. Sigi amat enda ka ngempu utai orang sengapa. Nya utai ke dipinta, nya mega utai ke diguna di. Nya alai enti pia unggal. Aku enggai enda ngajar di mana-mana. Kebendar enda beli nunda ke jaku orang. Tang di empu kena ngenemu kediri empu. Nemu di dunggal. Gedi nemu reti utai ke patut. Pia ku tudah Keling. Nya alai tu utai ke diguna utai ke dipinta di tadi unggal. Tu dalam temilah aku tu. Semua dalam tu magang-magang unggal utai ke tanya utai ke dipinta di. Pia ku tudah Keling. Nyua kia temilah siti. No. Lebuh tudah jebul ke nerima temilah nya dia iya bejaku. Unda meh ku nguna tu unggal. Ukai tu dipinta aku. Ii bai aja unggal. Dalam nya semua utai. Nadai meh aku nguna nya. Gedi madah ke enda deguna aku baru tau debai. Nya. Huh. Ada ngaru pala tudah jebul. Ninga Keling ke bejaku munyi nya, nya enda deguna iya. Lalu aku enggai enda madah ke diri ngal. Bai menya dalam nya anang takut anang nangi. Ti enda pechaya buka ngal buka. Pia ku tudah Keling bejaku enggau tudah Jebul. Nya meh tudah Jebul ngamat ke jaku Keling enda dibuka iya menyadi nya mih tekenyit. Meda tenyu gari lungga dalam nya. Enda nemu ku jai endar mata nyu pikuk kiba kanan. Keni ku nguna utai tu pia ku dalam ati. Nya duku mega baka nya nyu rantung duku ke dalam nya. Beliung baka nya macham keresa dalam nya tang meluya memagang. Amat enda diguna deh tunggal. Amat nadai ku nemu nguna nya. Nadai kena ku agi. Gedi meda. Ati pekenya anang nganu ku ngalau ku ngemai tu. Ih nadai nganu di ga segi tenda diguna ku agi. Ga nya utai ke dipinta ke dih. Ga deh enda ingat ke jaku diri empu. Pia ku tudah Keling bejaku enggau tudah Jebul. Au ti pekenya enggai nyadi lama ku enggau lari nyuka malam. Tenyu hari pagi tadi ku ke bejalai niti ruai tu nyu malam hari. Pia ku jaku. Ndai buh ngal, ndai buh pulai. Tinduk enggau aku ditu semalam tu. Pegila baru dih pulai ke setak ngelawa pungga. Pia ku Keling bejaku enggau Jebul. Ih enggai nyadi unggal. Enggai nyadi. Aku udah besemaya enggau pungga. Enda tau enda pulai baru. Ih nadai di enda pulai dong unggal. Segi te pulai pegila enda ku nagang. Tang semalam tu nya. Uji peda di keruai ke nadai agi orang neruai. Pia ku tudah Keling. Nya meh tudah Jebul. Laban ke setengah nemu enggau enda menyadi, iya lalu nilik keruai peda iya meh nadai agi orang neruai. Nadai berasai hari nyudah tengah malam. Nya alai, tudah Jebul lalu dibai Keling tinduk di bilik sida Keling. Lebuh Keling nganchau ke tikai, peda manah endar ukir tikai. Enggai Jebul tinduk dia. Enda ibuh enggau, tikai ke udah tu bisi manah tu manah endur aku duduk, endur aku tinduk, endur aku gali, endur aku nyendi diri empu. Ga aku tinduk nengali nadai orang enggau aku. Pia ku tudah jebul. Nyaut tudah keling. Peda degiling jebul tikai ke manah nya. Ditarit iya tikai siti ke selalu endur mayau ke dikeramak mayau ku gamal tikai. Nya endur iya ngali kediri empu. Angkat dibini Keling ke benama Kumang. Iya lalu nyua ngagai Jebul. Tu pua dih wai ngambi ke dini chelap. Nya meh tudah Jebul meda pua nya perati ke manah endar. Tenun pua nya. Unda wai. Enggai nyadi ku ngena nya enda teleba. Manah endar sayau ke taruh wai taruh. Enggai aku ngena nya. Sinu ke dik, dik baru patut mengena utai ke manah nya. Ngeku endai ngawa. Nadai macham ke nya nadai temayuh ulah. Pia ku tudah jebul. Angkat tudah jebul menyadi iya lalu ngelawa bilik dapur. Dambi iya kain ke kena nyelap periuk. Manah kain nya daripada iya. Tu agi tau meh ke nyadi ku ai sayau kain tu, ku iya. Ada nya kena iya semalam nya tinduk. Nya. Akai alit ati berati ke ensera tu manah endar. Nya. Nya alai menyadi. Semalam malam tudah jebul lalu tinduk de bilik tudah keling de panggau libau. Pagi siti tentu ika pulai ngagai bilik tudah pungga. Nya alai mekukuk mega manuk pagi nya berasai chelap de dinga tudah jebul. Nya alai lebuh ke dani menyadi nya jebul ngasai keterimpu telempung tubuh sepi iya. Nya. Ada ngeliat tudah jebul menyadi. Nya melebuh jebul ke ngeliat iya ke nguap. Nguap tudah jebul kenu ku jaku. Dinga tada nyu merentum labuh giling tikai ke ba tisi dinding. Gasak ke kuap tudah jebul. Nyu tumbang giling tikai gasak ke iya nguap nya meh ngeliat ngedar diri empu. Nyut kenyit tudah jebul. Nya meh tudah Keling lalu bejaku enggau iya. Enda ibuh bangat balat nguap baka nya kan. Ih nadai ku sengaja da kan enda ku sengaja minta ampun ku akan. Au nya alai ke ingat ke ila. Enda ibuh ke bendar nya nguap ngeliat ti tudah pulai ke menua. Pia ku tudah Keling ngajar iya. Nya alai dangkat ke pua menyadi. Ada tekenyit tudah jebul. Meda betis pah iya ada nyem nya mah nyebura urat masul pah enggau betis iya. Nya alai dinga alur rangau tudah Kumang Panggau Libau bini Keling Gerasi Nading Bujang Bani Kempang ngangau ari bilik dapur. Ngangau tadi lalu angkat mega tudah Keling ngemai tudah Jebul ke bilik dapur kin. Empungas Jebul nyin peda ba tajau din bisi ai tungga ujan endur empungas. Lebuh Jebul ke empungas menyadi nya mia tekenyit meda gamal diri empu. Ukai Jebul ke suba agi. Sigat sereta besai. Nya, nyu kering bebali metudah jebul nyadi orang ke manah depeda tubuh. Apu. Iya ke nilik becheremin ba ai ke ba tajau nya tadi. Enda nemu ku agi, enda nemu ku nyebut agi. Nya alai lalu tama iya duduk semak tudah keling. Enggau. Tenyelai mua aku pagi tu enda sama enggau mua aku ke kemari. Au nyelai mu enggau laban di orang ke manah ati taja di selalu dikumbai orang beli. Nya alai badu baka ke agi-agi enggau berubah laban di enda beli enda baka ke penemu orang. Di mega mentas ati. Nya alai ke diatu aku enggai enda madah ke di. Di menyebul mangkung bendai ke datai ari menua ke tampu rantau pantak. Kingat ke jaku nya enggau laban di keterubah iya ngangkat ke bendai. Lalu. Di mega ngembuan pengerurus ati baka bendai aku keterubah ke nangkat ke di. Nya alai, nya meh nama ke diberi aku ngagai di jebul pemangkung bendai. Laban ari pemangkung bendai ditemu ke pengidup diri empu. Nadai orang udah baka di enggau mayuh orang datai ba menua aku. Semina naka bendai nya aja. Anang keka ngenanggung bendai nya. Sida iya mega enda tepeda ke bendai nya laban ati sida rangka. Pia ku tudah Keling bejaku enggau Jebul. Nya alai ketegal bendai keterubah nya medi tetemu ke pemangkung iya ulih nanggung nya nya alai di meh Jebul pemangkung bendai. Pia ku tudah Keling. Manah endar. Nya alai ensera tu nyadi ensera jebul manggung bendai. Laban ke udah deban keling pendiau pengidup iya, nya meh pagi nya menyadi ransing amat ati iya. Sepengudah ke ngirup ai ke diberi Kumang mega iya ngasai ke diri empu amat berubah. Nyu nemu berunding, nyu nemu ngatur semua utai. Nya alai iya bejaku, Sebedau iya ke mupuk, pagi nya pulai ngagai Pungga. Unggal Keling. Enda ku patut nyebut di unggal, pia mega wai Kumang, enda ku patut nyebut munyi nya. Amat besai seduai munyi ku jaku kami ke baruh dunya. Amat tinggi penuduk seduai. Nya alai, manah mega aku ngangau ke seduai di aya enggau ibu aku. Ngambu seduai di. Nang tedambu aku ke ibu enggau aya aku. Pia ku tudah Jebul bejaku enggau Keling enggau Kumang maya nya. Nya alai temilah Keling lalu debai iya pulai. Sekumbang iya ke udah bebali tubuh, pejalai tudah Jebul nadai berasai nya. Nadai pengelama geya terlalu datai manggai ba bilik sida Pungga. Ti kemari tesari iya bedarat. Huh. Bedarat meh nyeko ku bejalai. Taja enda ba babas. Tenyusai ku bedarat nengah babas meh iya nengah tanya nya ruai orang da Panggau. Tang ke sekali tu agi nyingkang dua tiga kali tu udah datai iya. Laban Pungga ke peda iya deruai. Iya segi udah nemu diri empu mudah bebali nyadi kering, besai, tinggi, tegap. Datai iya deruai, nya lalu bejaku enggau Pungga. Aya Pungga, aku tu jebul ke kemari enggai ke dina ngelala. Ii ngelala ku Igat ngelala. Ga kami ke udah berandau, udah bejaku ngambi di bebali nyadi manah. Nya alai sengaja aku ngasuh di datai ketegal kami duai buat buat Bungai Nuing dasuh ngambi di ke baruh. Pia dek ku jaku. Baka ti ku dulang di daya enda gaga nya. Ii gaga gaga enda tau enda gaga enda tau enda deka amat ku jaku. Pia ku jaku. Ninga pungga ke bejaku munyi nya, nya mah tudah jebul iya lalu mansut ke temilah ke diberi tudah keling. Te semua utai ke diguna iya menyadi tada pansut ke memagang. Peda enda nemu ku agi. Tebaka ke dajih, tenesap tenesap, pansap pemansap. Tudah jebul ba kayu ke dipadah ke tudah pungga. Nadai pengelama menyadi amat tenyu baka ke disukat, baka ke deraut. Amat nyadi dulang makai babi naka manah-manah utai. Nadai endur nyema ke pemanah. Laban ke udah berantu ngena utai keling. Udah tembu aya udah tembu. Au ti udah tembu kin ke di ngamat ke jaku ngagai bilik aya di Bungai Nuing. Pia ke tudah pungga ga bejaku enggau tudah jebul. Nya alai nyau meh ku tudah jebul mansang ngagai bilik tudah Bungai Nuing. Ngangau iya ari ruai. Aya, aku tu aya jebul. Bilik aya keling udah endur aku. Pengawa aku ba aya pungga udah ga. Ngenatai kediri empu ku ngagai di aya. Pia ku jaku. Au tama iga tama bitu aku di bilik. Terjuk ke tudah jebul. Pintu tudah Bungai Nuing menyadi dinga nyetalang utai labuh. Nemu nya tadi alu deh. Huh. Alu tebelian tudah Bungai Nuing tada ninggang pala tudah jebul peda da patah dua. Maya mesai alu menyadi berat endar. Tang patah lebuh ke ninggang pala enggau tubuh tudah jebul. Nya mejebul tekenyit. Huh. Engka sengaja Bungai Nuing ngaga baka nya. Apu aya. Minta ampun ku aya enda sengaja. Patah alu di kena tanya pintu tu, nekul pintu tu nama tu. Ih. Nama men tu ditu aya? Pia ku tudah jebul. Ih nadai ngawa nyedum nadai ngawa tama aja. Endang segi selalu dia enda nemu nama kebuah nya telabuh pagi tu. Pia ku Bungai Nuing. Nya. Enda pedih digat. Ih nadai aya, nadai. Tang aku sayau kalu nya. Nya alai. Ninga nya munyi nya, nya tudah Bungai Nuing lalu mai tama ngasuh tama. Tama igat, tama. Nadai ngawa. Pia ku jaku. Iya nama di ngasuh aku datai kitu daya, ukai ga mali di ngasuh aku datai. Nyadi enggi aya pungga udah digaga aku. Dulang makai babi. Pia ku iya. Au, enti enggi pungga dulang makai babi. Enggi aku nadai tai bukai gat. Tang asuh ne ngaga alu ke patah. Nya mah nukar iya. Bisi atu ku berunding ngasuh ne ngaga tai bukai. Tang enggai ka aku ke nadai alu dikena. Nya tudah. Jebul nyaut iya. Ih nadai milih utai ke dasuh digaga aku daya. Kala aku ke ditu, aku lantang endar mati da nyu berubah pengidup aku. Pia ku tudah Jebul bejaku. Emm. Mentas endar ga ati di Igat. Mentas. Manah. Nya alai kena di ngamat ke jaku di nya. Sigi nadai ke bukai. Nyin peda deh nyin. Pia ku tudah Mengenuing. Nunjuk ngagai jebul. Batang kayu sigi sama lebih kurang mesai baka ke tunjuk ke pungga. Tang meh kayu nya mata belian ngerang. Mega sama pemanjai dua jengkal tuai lebih. Nyong. Nya alai gat. Enti amat deka ngereja utai ku aku, ngaku gaga di. Dulang mega pemakai babi ari kayu tebelian nyin. Pia deh ku jaku. Uji kigat gaga. Nyadi kayu ngi pungga nyamai endar digaga laban ukai ngena kayu tebelian. Tang meh tudah jebul engka iya ngerunding nya meh penguji laban runding diatu nyu manah ne menyadi nyu baka mensia endar. Au maya aku nguji ni naka ulih. Ada nyau tudah jebul mansang ngagai batang batang kayu nya tadi. Nya mia ada mansut ke semua utai ari temilah ke diberi keling. Nya madah mantap mantap iya menyadi ngeraut ngeraut pansap ku kiba pansap kanan iya dipusin ke mega kayu nya kadang kadang peda menyadi tada bepusin mega kayu nya ooh kering jebul. Tenyus sehari tudah jebul ngaga nya nyadi ngi tudah tanya nadai pengelama ngi pungga tang tu lama iya ngaga nyentuk kelemai nya. Nya baru tembu manah. Dulang tebelian ke ditunjuk ke tudah Bungai Nuing ngagai tudah Jebul. Udah aya ti dipuas ati, pia ku jaku. Nya meh tudah Bungai Nuing meda utai gaga Jebul amat manah endar. Pu badas igat, badas manah, pia ku tudah Bungai Nuing. Heh. Nya alai, ulih mega tudah jebul napi penguji ke diberi. Tudah pungga enggau Bungai Nuing ketegal iya mega ke ditulung Keling bisi temilah iya empu. Bisi mega utai ke dikena iya. Laban segi sengaja sida ari Panggau ke ngambi iya ngambuh iya baru ngambi iya kering nemu. Nya alai baka nya menyadi. Nya alai leka kitai tudah jebul kitai ngenang orang ke derumah panjai. Nyut achuh da orang da rumah panjai. Betanya kiba ngagai siku ki nama nya tadi bilik sepiak tudah indai enggau apai tadi betanya. Bisi meda jebul kita? Nadai. Pia ku jaku kini tunga. Nya meh peda gia ke ngemai selabit. Kumai ngambi kayu nya tadi kumai dasuh seduai apai ngambi kayu. Nadai kami duai ngasuh ngambi kayu. Pia ku jaku iya kini tunga iya dah. Inya meh sebut iya ka Panggau Libau. Hut dini nemu Panggau Libau. Cherita aja nya nadai nya bangat. Eh nyampau meh orang Panggau ka beguna enggau iya nya. Nya nya ku jaku sekeda menyadi. Anti sida iya sehari nya nadai nyu kedua hari nyu ketiga hari. Nyu tama ke seminggu jebul mega nadai. Nya alai nyu dipegawai ke orang mega tudah jebul. Dikangau ke orang mega nadai giga re sebelah babas mega nadai. Parai jebul tu pia ko jaku nadai temu. Huh. Nya alai genap ke sebulan kenu ku jerita menyadi sida ke rumah panjai. Dia dorang lalu berunding, baum deka nengkira laban jebul ke parai menya mati. Nya alai sida iya nengkira ke diri empu deka ngaga adat. Adat mati kira ke ta deka de ka derapuh orang menya menyadi au. Laban tubuh tudah jebul ke enda temu. Nya alai tudah ini jebul enda entu setuju. Nama kebuah kitai dulu ngadu ke adat nya ngerapuh? Ti tesat deh. Nadai nya ibuh. Anang guai dulu. Pia ku tudah ini iya. Enggai nyadi. Sigi parai nadai iya nemu. Enda iya anak nemu utai. Anang ke kai idup da babas. Enda idup da rumah begulai enggau kitai agi anak nemu. Pia ku jaku aki iya ga. Nya alah mega penemu ini tadi dah. Nya alai adat ngerapuh pemati tudah jebul kenu ku sida serumah nya tadi lalu ka datur sida iya. Kena ketiga hari semudah sida serumah ke baum. Manggai hari ketiga, sida tu tadi lalu ngatur semua utai nya menyadi. Tang lebuh sida serumah ke ngatur pendiau nya tadi dia delemai lemai nya. Malah baka malam lagi orang ngereja pengawa. Nya meh orang da pendai ada tachuh. Tachuh orang tu tadi madah ke diri empu sida ke mandi bisi meda orang ke bema ke selabit ari seberai. Nya. Tang meh orang ke merati ke ngema selabit nyelai endar pendiau. Tenda sebaka enggau sida serumah nadai orang baka nya. Depalik sida iya nya ditanya. Kini diu akih pia ku sida ke dependai laban ke nyudah silau lemai enda entu temayuh sida ke laki agi bedau dua tiga iku. Kini da akih ii pulai akih baru datai aku pia da ku iya. Ooh baru datai baka ni ku nya sapa da akih. Uhh. Kita nundi aku akih anang nundi ku agi enda patut kita anang ngelala aku. Pia dok ku siku nya nyaut bala sida ke mandi. Pu sumbung endar orang ke baru datai engka temuai meh nya. Temuai nunga pengawa kitai. Pia ku sida nya. Tang nyelai endar besai sikat. Sapa enda nya kini nadai kitai menua tu kala baka nya. Pia ku sekeda bejaku laban ari ke nyudah silau nentu terpeda endar. Nyadi temuai nya tadi lalu titih ke sida iya. Depeda telalu niki ba langkau tudah niang jebul. Ke sebut sida niang diatu nyadi ba kad rapuh ka. Tuyu ga. Ukai tuyu, betul ga nya ga adat pendiau. Nya mah dia deh sida ke berati ke nya tadi. Tama ngagai langkau tudah jebul. Ngidup api, berapi dedinga sida iya. Nya mes bala bukai lalu bepadah ke rumah panjai. Bisi orang ba langkau jebul de baruh din. Pia ku orang nya bepadah ngagai indai enggau apai iya ke rumah panjai. Nyadi maya nya orang sigi benung ngintu, ngintu adat ngerapuh. Ninga ke bisi orang ba langkau tudah jebul, nyelai, besai, tegap, sigat meh ku sida iya. Nya meh apai enggau indai tadi ngamat ke, engka nya amat orang Panggau. Ka nanya ke berita anak iya. Nurun tu ai enda patut bula orang. Engka nya tu orang Panggau. Heh, anang pemanggau ke utai ngapa. Kati ku daga orang nyebut munyi nya, engka tamat bisi. Ni nemu kitai ka nanya giga ke enda galah giga. Pia deh ku jaku. Nya alai nurun indai apai enggau aki tadi deh ke baruh ngagai langkau tudah jebul. Datai din menyadi nya mesida amat rangap-rangap meda duduk dugau-dugau benung makai api dapur mega agi idup. Nya meh tudah apai jebul lalu nanya. Igat. Uhh. Sapa kita Igat? Sapa adi Igat? Pia ku apai iya. Nya alai malik tudah jebul ngagai apai iya. Iya aku tu apai. Baru ensanus ku ninggal ke menua tu kati ku enda ingat ka aku endang lala aku. Pia ku jebul nyaut. Ih. Nama deh nyaut munyi nya? Ni anak aku. Ni anak aku jebul. Pia ku apai iya. Nanda aku meh tu apai. Aku tu jebul. Nya selabit nya. Peda utai bai aku ari menua Panggau. Ari menua Panggau Libau. Pia ku tudah jebul menyadi madah ga apai enggau indai enggau aki iya meh nya. Tiga iku nya aja tama ba langkau. Orang bukai enda berani. Nya alai lalu mansang ga apai enggau aki tadi ngagai selabit. Sigi amat selabit jebul. Nya alai dikerebak ke sida menyadi utai ke ba selabit nya tekenyit. Meda tajau sigi, bendai sigi, tawak sigi enggau tebung sigi. Debai tudah jebung eh jebul. Apo aman anak aku deh wan. Neyam aku tu apai jebul aku tu jebul baru datai ari menua Panggau Libau. Nya meh menyadi puas endar indai beratika. Pening indai lama-lama. Ika ti ku dindang ngelala aku deh indai. Ukai ngelala kena ngelala igat lain mua jebul aku. Enda baka kita ke mensia. Timpang pendiau. Beli ke orang dadak ke orang. Nya jebul lu nyaut. Suba segi amat indai. Enda salah orang bejaku munyi nya. Sigi amat aku jebul beli dadak jai suba. Nya mah aku kediau kediri nemu aku. Tang panjai cherita indai. Semudah aku pulai ari menua Panggau Libau enggai kita enda nemu. Tu mia nya nasit aku tu bali tubuh. Tang aku enggai enda madah kita tiga. Anang madah ke aku jebul. Padah ke aku aja temuai pemangkung bendai. Pia ku tudah jebul bejaku enggau apai enggau indai iya enggau aki iya. Laban ti kita tiga madah ke aku jebul kita tiga mega dikumbai orang beli dadak palui. Laban jebul aku meh jebul tang aku ukai sebaka enggau jebul ke suba agi. Nya alai beketu indai. Aku segi pulai ke rumah panjai. Segi nitih kita tiga. Nya alai nyawa jebul deka dibayar aku enggau tawak enggau bendai enggau ketebung nya. Laban aku udah dipadahka aya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau. Aku mega deka de rapuh kita. Nya alai lak ke jebul parai mega apai. Indai. Pia deh ku tudah jebul bejaku enggau apai enggau indai enggau aki iya nya melalu merap iya. Apai indai enggau aki iya menyadi nya. Laban orang ke nadai ninga randau sida tiga nya meh tudah jebul lalu delalu niki ke rumah. Datai di rumah panjai nya meh orang tekenyit meda anak temuai besai endar lalu datai ba rumah panjai. Dia deh jebul. Iya lalu madah bejaku enggau sida serumah. Jebul udah nadai, udah parai. Nadai agi ditunga kita laban jebul sigi enda idup belama-lama iya agi. Nadai agi pendiau jebul. Tu meh kena ku nukar jebul. Aku ninggal kita ba selabit tu bisi tawak, bisi bendai, bisi tajau, bisi mega ketebung. Diberi ka aku ngagai bilik sida jebul. Nya alai sepengudah tu kita di rumah panjai ditu enda tau enda segempung idup. Enti kita beguna aku, kangau ke aku. Palu meh tawak tauka bendai tauka tebung tu. Sebut meh nama. Datai medi jebul mangkung bendai kami nguna di. Tujuh kali aja kita ngangau ke aku, aku sigi datai. Nya alai, aku ke nyebut jaku nya ukai nyebut jaku beserara. Laban aku enggai enda madah. Aku meh temuai ari menua Panggau Libau. Tang ti kita arap ke aku, ke ingat ke jaku aku. Aku meh jebul mangkung bendai lalu aku mega deka pulai baru pindah ke menua Panggau Libau. Pia ku tudah jebul menyadi bejaku. Anang kita tusah ati enda ibuh derapuh tang ti kita ngerapuh ku mayar ngena tu. Langkau aku tau rerak enda ibuh dikena enda ibuh dikingatka. Ila bisi maya aku sigi datai ti lebuh maya pengawa kita berat rumah panjai. Ti bisi munsuh ngelawa menua kitai ditu aku mega ulih nemu. Kangau ka aku pangkung bendai tawak enggau ketebung aku. Aku sigi datai. Nulung mandung menua kitai ditu. Pia ku tudah Jebul bejaku menyadi. Nya alai Jebul lalu nyua kain ngagai indai iya. Ngagai apai iya mega. Apai, indai, anang tusah ati. Jebul sigi enda sepengidup enggau kita ngelama tu diau kediri. Nya alai, aku minta diri empu mupuk pulai ke Panggau Libau. Laban, nyamai agi ga aku ngidup kediri empu din dibanding enggau ke ditu. Pia deh ku iya. Nya alai malam nya menyadi tudah jebul begulai enggau bala orang bukai, begulai enggau sida serumah. Tang, lebuh ke dani pagi, dia deh sida serumah ke dani angkat ka ngiga meda nadai agi orang ke benama Jebul. Semina meh utai ke debai iya ari menua Panggau Libau ke bisi dipeda di tengah ruai. Nya. Nya alai Jebul lalu nyadika pengingat sida iya. Lebuh maya sida tusah beguna, sida endang mangkung bendai. Nya alai, tujuh kali pangkung bendai jebul segi datai. Tang sepengudah tujuh serak orang ba rumah panjai nya, jebul semina nyadika pengingat, semina nyadika cherita sida dia semanjai-manjai umur, sepanjai pengidup. Nya alai, abis meh cherita jebul mangkung bendai menyadi. Taja iya pandak tang bisi didinga kitai.